Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Hemen slime'larımızı gösterelim. Şöyle yeşil renk, mavi, kapalı kapalı yeşil ve mor rengim var. Erdem, hangi rengi seçiyorsun oynamak için? Arkadaşlar seçeceğiz herkes. Hayır, sıra sıra. Herkes Şöyle size de gösterelim. Arkadaşlar herkes 2 tane renk seçiyor. Tamam, ilk ben seçiyorum. İlk ben. Ben şunu seçtim. Sen de. Dur, ellemek var mı? Ya of, bir şey değişmiyor. Ha. Moru aldı. Ben de maviyi. Erdem arkadaşımız da kalan kapalı yeşili aldı. Şöyle hemen oynayalım. Şu an sizlerle balkondayız. Benim şöyle yeşil slime'ım. Benim de kapalı yeşilim. Şöyle. Şöyle slime'larımız görünsün. Böyle benimki. Sese bakın arkadaşlar. Hayır. Görünsen biraz kenara. Böyle yeşil renk slime'ım böyle. Benimki de bunu orada dinlemelisin. Bakın çok güzel. Çok esnek bir slime. Erdem, bu arada tıraş köpüğüm bitti. Dur şuraya kenara. Zaten azdı. Ben yenisini alacağım köye giderken. Ben de. Hayır, üstüme bulaştı ama. Erdem şöyle 2 dakika. Arkadaşlar ben İşte onun içine tıraş köpüğü koydum Erdem. Tıraş köpüğü de var. Şöyle ben de buna koyacağım. Yani Erdem görün ya. Kaç defa diyeceğim. Bak, kamera görmüyor. Anne yapma ya. Ha, şurada yap. Hatta kamerayı biraz sana doğru edeyim. Bu sefer de ben göreyim. Tamam. Şöyle. Yine sen değil. Sen çok uzaklaşıyorsun. Ama hep katılaştı. Şu an ışığı ayarlıyoruz. O zaman ne yapacağım ya? Kenara koy. Oradan sen görük. Sen karanlık görünüyor. Niye? Böyle daha iyi. Ama hiç önemli değil. Bir de senin kenara koyalım. Hiç kimse. Tek biz arkadaşlar. Şöyle koyalım işte. Sana da ışık versin. Şöyle ben de. Bakın size şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi ben bu suyumu koydum ya. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyor. İğrenç diyor. Çöpe atıyor. Ama bunu böyle yapmayın arkadaşlar. Erdem, kenara gel. Birkaç oynayın arkadaşlar. Şöyle birkaç oynuyorsunuz. Daha pufuduk oluyor. Görünmüyorsun. Şöyle ben hala yeşil slime oynamaya doyamadım. Gerçekten ama iyi. Bu arada ben Anıl, o da Erdem arkadaşım. Az sus. Arkadaşlar sese bakın. Az herkes sussun. Herkes sussun. Sanki tek ben varım Sus. zaten. Daha bitmedi. Göstereyim. Şöyle ben de gösteriyorum. Ben öbürüyle oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Öbürü daha istek. Bakın, Blok gibi gelir. ben şimdi yapıyorum.
Arkadaşlar hep Şöyle 5 dakika bununla oynadım. Şimdi şu maviye. Bu çok katı ya. Erdem en çok ben görünüyorum. Ana bunu artık hepsini koyalım. Az bir bakabilir miyim? Ha, tamam yuh. Çünkü çok koyunca çok sıvı oluyor. Dedim kendim o kadar çok koydum. Ben böyle sıvı slime'ları severim. Mesela o mor o kadar sıvıydı ki anlatamam. Çok güzel. Sonra boraks koydu hayvan gibi. Hayvan gibi ve boraksım bitmişti ve sıvıydı. Sonra kalktım sabah. Yani böyle olmuş. Bunların hepsini ben yaptım. Ama kimin parasıydı? Hepsi sanki senin. Nerede mi sen de? Şu benimki. 3 mü? Evet. Nasıl 3? Bu benden. O senden, benden. Bu da Evet. benden. Bununla bu. 2 tane. Bende de var. Boraks kimden de? Ben de. Azıcık da ben verdim. Arkadaşlar sakın sıvı boş ver ya. kendiniz yapın arkadaşlar boraks. Evet, boraksını. Hı. Boraksı kendimiz yapalım. Evet. Sertleşmiyor ki o zaman. Arkadaşlar hani şöyle bir şey oluyor yani arkadaşlar. Hani bazı çocuklar çok yapıyor. Gidiyorlar hani gidiyorlar 3 lira 3,5'a boraks alıyorlar gidiyorlar. Onun yerine 3 liraya gidiyorlar. Toz boraks Aynen. alın. Hem 1 litre falan yaparsınız daha çok oluyor. Aynen hem de daha iyi böyle köpürüyor. Evet, ben ondan alacağım mesela bir dahakinde. Ben de. Bir de arkadaşlar illa tuz kalmanıza gerek yok. Nasıl? Evinizde Evet, yani tutkallı malzeme kullanın. hani böyle Şampuan hani şeyleri şöyle gibi. yani açıyorsunuz ya yapıştırıcı gibi bir şey uzuyor. Onu kesin suyla karıştırın. Fırında eriyor. Bir de aygazı olur. Ben aygazı Yok fırın değil hani yemek ısıtıcıya ne deniliyordu? Mikrodalga. Ama illa mikrodalga olması Yani gerekiyor. fırın da olur. Bir ocakta Aynen. pişirebilirsiniz. Ben ondan sonra Erdem sen kendininkini gösterseydin mutlu olurdum. bu çok Kapalı tatlı. yeşil. Ben bugün onları sıvı yaptım. Canım gitti. Çünkü o sıvıydı ve katı oldu. Morla yeşilin karışımı arkadaşlar. Deneyelim mi? Erdem görünmüyor. Karıştırdık. Kenara gel Erdem. Benim gibi sıkı durur musun? Bacağını açmış bekliyor ya. Çok kötü bir renk oldu. Görünse. Sen kameraya bakmıyorsun ki. Ben kameraya bakıp yapıyorum. Sen kendi şeyine bak. Görebiliyor musun? İğrenç. Aslında mor oldu. Kapalı. Anne çok kötü bir renk oldu. Kaka rengi. Anne sümüğüm aktı. Ay. Erdem. Nerede? O moru şimdi maviyi çıkartıyorsun. Slime'ımı mahvettin. Ben buradaki suyu alacaktım. Erdem sıksan. Hangi renk olacak? Şimdi çöpe atıyor. Kesin mor yine aynı renk olacak. Atalım ama. Demire yapıştı. Görüyorum burada. Ana burada. Gitmek istemiyorsun yani. Slime gitti. 4 kere Erdem gittiler. git. Görünse. Bunu atak hadi. Ben böyle de oynayayım. Onu. A'da oynayalım mı hani bir Ne? gün? A'da yarışı. Ağda yarışım. Hayır. Ben korkmuyorum. Erdem biraz kenara gel görün. Kırbaç. Arkadaşlar yorumlarda ne diyecektim unuttum. En çok görünen kim yani? Erdem'e şunu gösterelim. 2 saat boyunca kenarda oynuyor. Kameraya çıkmıyor ve arkadaşlar biz de
Onu şunu bir Bu arada eğer kanalımıza abone olmamış iseniz alttaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ama- Ve videoyu beğenmeyi de kesinlikle unutmayın. Zikzak. Şu an içim gidiyor. Slime şelalesi yapacağız arkadaşlar. yapmayacağız. Ben yapacağım. Bana yapmayacağız. Şöyle kocaman bir kaba bembeyaz slime yapacağım tıraş köpüklü. Bunları kaba ayıracağım. Renk renk guaj boyayla yapacağım. Sonra slime şelalesi. Erdem. Ya mal mısın Erdem? Benim slime'larımı harcayıp bok rengi yapıyorsun ya. Olmadı ki. Erdem ama bu şey yapma. Daha karıştırmıyor. Yapıyorsun, kendi şeyini yapmıyorsun da. Allah'ım ya. Anne tüm slime'ları karıştırıp kötü kötü renkler yapıyor ya. Bana yapmasana. Erdem boşuna o kadar slime Arkadaşlar bu harcıyorsun. kötü mü? Gösterebilsen. Kaka rengi. Allah'ım. Arkadaşlar kakao yiyor. Arkadaşlar kakao yiyor. Kakao kattı. Kakao. Kakao. Arkadaşlar kakao kakadan üretilir. Kakao. Erdem onu şimdi balkondan aşağı atar mısın? Yok Veya benim. atma. Ben kendi slime'ımla karıştıracağım. Kim demiş? Benim slime'ım. Çok atacağını gitti. Kakao. Erdem şunu bana... Merhaba arkadaşlar. Bay bay. Hadi gidiyoruz biz. Hayır bay bay değil. İyi arkadaşlar yarım saatten beri sıkıyor bir cıvıklaşmadı. Cıvıklaştı. Hani ben. Yok cıvık değil. Şimdi onu verir misin bana? Al. Ver. Şey mi atacağım? Erdem onu eve götür. Daha da slime'ımı karıştırma. Ya ben mi karıştırdım yalancı? Erdem. Ben eve gideceğim arkadaşlar birazdan. Biz komşu çocuğuyuz yallah. Arkadaşlar ben çok güzel bir kaykay yaptım bugün. Ne kaygı? Anne ne bugün? Ne ya? Hem bugün evin altına taşıdık. Ha. Televizyonunun hani tüplü televizyonların altında olan şeyin tekerlekleriyle dışarıda kaykay yapmış. Çok eğlenceli. Ben de diyorum bu ne kaykayından bahsediyor. Bugün Samsun'daydı diyor. Benim canım gitti. Arkadaşlar bir Yavaş anne. ıslı dursan. Şöyle. Ana, Ne? buradaki çöp atıldı mı? Atılacak. Ver bana. Oha. Anıl bana ver. Anne videodayız. Çöpe gidiyorum, Anne bana ver. videodayız. Tamam 2 dakika sonra videoyu keseceğim. Yo 1 dakika. Çünkü 15 dakikalık yap. Şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Bay bay değil. Şöyle. Yeşilimi gösteriyorum. Mavimi gösteriyorum. Yeşilimi gösteriyorum. Mavimi gösteriyorum. Morumu. Morumu gösteriyorum. Ve Baz rengimi gösteriyorum. Erdem. Ve görüşürüz diyorum. Hepiniz hoşça kalın. Abone ve beğenmeyi unutmayın.